niona imetoka kubalika kabisa oche ase omoroberi oyo riobabani kore chuma yaerete narengire ng'a Nyasaye okorendire naende tokomoakera mbuya mono ase eng'encho ya ekero kia obogima anyare koba agotoa eki totari gwakanera. Nigo tokogenderera na amafundisho aito onye tokogenderera goesomia rero nigo togochi korigereria omoroberi ng'a omochakano bwa ogosasima igoro ya chumapili ng'ai orwete korwa na omobago Nyasaye orenge gose ng'ai orwete korwa. So nagosabire ase chingaki buna echi onyare koba ogotwara ebibilia yago na ekaramu na ekaratasi buna togochi koendelea gosoma amariko amachenu tia Nyasaye agenderere koba naye iga naende anyare koba agotundwa na omoika omochenu erinde buna togochi koendelea gosoma amariko aya nigo Nyasaye akoenda gotosesenia twensi. Iga nere tari ominto church anyare kobakwania naende tonyare koba tokogenderera baadaye. Church nabo ogocha obakwanie alafu tomanye koendelea. Nabakwania mwensi mbuya more twagokire naende ase rituko ria rero gosangana inwe rinde kobunengia amariko amachenu koreng'ana na eki togochi koagara na gokwanera ase rituko ria rero togosaba ng'a Nyasaye atotang'ane atwe omoika omochenu anyare koraye ogotorigereria naye ogotoigwa korwa chinsemo chinde chionsi ore ase ense eye erinde onyare gotwara obomanyi na ogenderere koearigania ase ogocha kwa Yesu Kristo. Bono nakere ng'a mbuya mono ase chinsa echi na ebiro ebi tiga togenderere gosanga amo. Okay, mbuya mono kegima nigo togochi gosaba naende tomache kogenderera ase amafundisho aito a rero. Tiga tonyare koba togosaba omochenu omwanchi tate Nyasaye twachire asore nigo tore abanyabe ba ogokumia togobakera mbuya mono ase eng'encho ya amanyinga ya Yesu Kristo oria okoetari ase omosalaba Calvary Nyasaye goakana Nyasaye goakana edeni enene gesioma Nyasaye ase eng'encho onye Nyasaye otamore omwana obo omwanchwa nigo twasabire Nyasaye ase chingaki buna echi togochi kounengia amariko amachenu twasabire omoika omochenu anyare koba agocha na gotosomia na gotoigora amang'ango aito Nyasaye erinde Nyasaye keri torachi kobanyara goesomia iga Nyasaye gekogwenera aye omonyene goetera ase ritwa ria Yesu Kristo twasabire na koegena. Amen. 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 Okay, mbuya mono George. So nigo twarigereretia esabato eria yaerete gose echuma eria yaerete nigo twanyare koba tokorigereria ng'a Jumamosi ogosasima gwa Jumamosi na Jumapili na Ijumaa na omoroberi Nyasaye orenge nigo twanyarete koba tokomanya ng'a Nyasaye nabwate enchera yoka atagere ogokora kireki atagere gosasimwa. So rero togochi koira chingaki echi korigereria ng'a omoroberi oyo bogosasima rituko ria Jumapili ni ng'ai orwete. Nigo orwete ase Nyasaye ase ogochika kwa Nyasaye gose ase ogochika kwa mwanyabanto. So ntote togochi koira tari ominto church akwana amang'ana abere atato alafu tomanye gosoa ase egepindi eke. George nobwate ng'a ninde oranyare koba ogosaba na abarigereria. Asante sana ase okong'a ribaga erio tiga ng'iraneri ng'a mbuya mono ase eng'encho ya ogotwara egepindi buna eke ase amatuko ya omoerio buna aya ekiagera Nyasaye natagete abanto baye banyare komanya ekeene. Nabo ekero agoteba ase egetabu keria kia Luka ng'a mbamanye ekebungo kiaye kia 8 yaani egetabu 8 verses number 32 ng'a mbamanye ekemaene na ekemaene ekio nkebakore babe yaani basiboke. Bono tiga tonyara koba tokorigereria ng'aki rituko eri ria Jumapili ng'ai bose riarwete ng'ai bono ng'ai torigereria korwa maega ng'aki ng'ai emeri yaye ng'ai echakerete. Bono
iga no bono twachakire goswa ime ase obobani kidogo erinde tonyare koba tokomanya ng'aki aya na amang'ana abanetwe ase abasumba ba Nyasaye banyarete koba bakobana eri ekero batometwe na bakaorokiwa na Nyasaye ng'a amang'ana buna aya ngochiare gokorekana ase ense chingaki chia omoerio. Igo bono Douglas gose omokoreri Nyasaye nataka nsome ekebungo ekemo korwa ase egetabu keri kia Daniel. Daniel nkoteba are egento gete nonye ntori gotwara mosingi buya igo buna amang'ana aywo agocha mpaka ase ekebungo ekio tiga ngesome tu erinde tomanye kogenderera nindoche ng'a egetabu ekio na ekia eng'encho mono ase amang'ana aya tokorigereria ase rituko riaro. Tiga nsome Daniel 7 gose 52 24 na 5 egoteba iga nabo okembekera abwo onye gekonyorekana lakini tiga ngesome koruga chingunchara chiria 10 abwo na abaruoti 10 baraoroke na nyuma yabo omoruoti onde naoroke ere nigo arabe nogwatananekana korwa ase abwo bamotang'anete. Tiga ng'irore egoteba ng'a chingunchara chiria 10 abwo na abaruoti 10 baraoroke na nyuma yabo omoruoti onde naoroke ere nigo arabe nogwatananekana korwa ase abaria bamotang'anerete nabwe abaruoti batato. Yaani igo omoruoti oyo agocha naende atananekane korwa ase baria bachagete baria bamotang'anete alafu amanye kobua baria batato. Haya tomanye kogenderera egoteba ng'aki 25 bono nero natagete ere nakwana amang'ana are na mamincha yoyo ore igoro mono. Igo yaani nagende mamincha noyo ore igoro mono alafu ekogenderera egoteba ng'a na kobachanda. Igo ntwagotebetie ewiki erieta ng'a egento eke tokwanera gose etopic eye tokwanera igoro ya esabato nebe eye eng'encho mono ase amatuko ya omoerio alafu amanya kogenderera ng'aki tobasi korusia ekebungo eke tiga ng'ende gosoma mpaka nkore. Aya egoteba iga iga abwo na kobachanda narengererie gonchora ebiro. Bono buna tobwenerete gotenena kidogo torarengereria kidogo narengereria gonchora ebiro. Oyo ning'o gose na amachiko abachenu mbabweke ase okoboko kwaye ase ekero ekemo na ebiro bibere na ekenyese giekero. Yaani ase egesongo togoteba ng'a for a time, times and a half a time. Bono Douglas ase eng'encho nabekire ekebungo ekio iga abwo naende twamanya korora ng'a omoruoti naro orache gochenchia ebiro nki eke gose orabase komentera iga abwo ekero togosuka ching'oki. Mbuya mono sana ase okorenta ekefungo ekio. Ekefungo eki na ekia enchera enene sana nari buna gwateba bono nari twasoire ase ensemo ya obobania egetabu giokomanuka ekwenda eyemo 3 egoteba ng'a nasesenirie ere oyo ogosoma nabo bakoigwa amang'ana obobani obo na okobwata aya rikerero ekiagera engaki yaberire ang'e. Abancho bana nigo ngochi ogokwana ng'a chingaki tomete na chingaki chinkong'u sana naende nogoteba ng'a amang'ana aya togochi gosoma nigo etakire onyabeke ase enchera ya bene ase enkoro yago ime naende buna ebibiria egoteba nigo tobwenerete konyechugusa sana ing'a ekeene amang'ana aya abanto bagokwana isiko iga iga ninki ebibiria ya Nyasaye egokwana
eke nekene gose noborimo. Igo buna amosomo Nyasaye atebire abwo ng'a ing'a chinkunchara chiri ng'a omogambi nacha gocha gokora kereki ogocha gochenchia ebiro buna twarigerereti ase echumi eriaerete rituko ria Sabato nigo twanyarete koba tokomanya ng'a na rituko ria Jumamosi, rituko ria gatano na kabere Nyasaye abegete ensemo nakora kereki nakoriatanana. So andake ntonyare koba tokorigereria ntogocha gosoma getabu gia Daniel yonsi bono togekore ase ogokuneria asinini buna amosomo Nyasaye akwanire iga abwo ng'a engunchara eria yakinete egakora kereki egachitegora chinde isato agakora kereki ebwate kereki ebwate omonwa lakini tekora tebwati mato bune Bibilia okwana ase egetabu gia Daniel. Yani ng'a omonto oyo ng'a omoruoti oyo nakore kereki nakwane lakini tabwati mato agakora kereki tabwati mato agotegerera. Yani ng'ere egasi yaye na ogokwana lakini tokonyara gokora kereki tokonyara komothia kende. Yani ase egesongo togoroka ng'a edictator, yani omonto ogokwana naende egento giakwane giaba final, yani kiaba nakio omoerio. So engunchare obo na oboruoti buna egetabu keria Daniel gekoteba Daniel 7 omostari oyo ogatato ikomi na gatato. Egetabu keria Daniel isato togenda ase ekebungo keria gia 13 nigo gegoteba ng'a nogokera ase screen nigo gegoteba ng'a naende nkarora amaroro ane obotuko oyomo onga buna omwana omwanyabanto ogocha amo namare igoro agaika ang'ena ase omonto oria omokoro bwa amatuko amange akarentwa ase obosio bwaye. Tosome 17. Ching'iti echio chinene inye abwo nabaruoti bane baraoroke ase ense. Yani ching'iti chiria ogosoma korwa ase egefungi egetang'ani gia kabere gia gatato nigote ng'a ching'iti chiria emineti ng'a na amaruoti obu na oboruoti echi na echinse. Mosomba nabo okomenta na 23 getobeke 23 na keroki. 23 oteba ng'a aya narakwanete igoro ya eng'iti eria ya kane agateba oboruoti bwa kane mbobe ase ense orobwo nigo borabe nogwatananekana korwa ase amaruoti ande onsi nigo borarie ense yonsi na koyetindachera nse naende oyebutorane ebe ebing'ese. So obo na oboruoti kere Bibilia oteba ng'a eng'iti eria nigo emineti ng'a amaruoti. Igo buna oyo ominto akwanera ng'a chingunchara chiria kere okwana ng'a chingunchara na eng'itia nigo okwana kereki egento ekiamo kemineti amaruoti. Ng'a oboruoti obo omoruoti oyo nachi gocha nakora kereki nagonchorana kereki nagonchorana amachiko ya omonene. Bono totaracha ase oyo ominto achi gokwanera igoro ya ogonchora gwa ekwerende ebiro. Tiga tochi nokwanera igoro ya amachiko tiga nkwanera ase nini igoro ya ebiro. Kero ogosoma egetabu kia omochakana eyemo nigo egototeba ng'a twasomete ekwerende echumi eriaerete ng'a rituko nigo rigochaka mogoroba mpaka mogoroba ende riaba rituko erimo. Lakini bono eng'iti eye gose oboruoti obo kibua ase oboruoti obo na oboruoti bwa Rumi, ense eria Ekerumi. Oboruoti obo kibua chicha ogakora kereki bogaonchora rituko rigochaka saa sita chia botuko buna abanto bande ekero bagosherekea omwaka omoyia nigo bakobuta mpaka saa sita chia botuko saa sita chia botuko nari baganyete buna ense egonchoka saa sita chia botuko bama gocelebrate bakora kereki bamanya ng'a omwaka ochakire. Lakini terigo ase kibibilia
rituko nigo rigochaka mogoroba. Igo ng'a mogoroba yaike iga 31st December, igo mwachakire omwaka omuya abemineti igo. Lakini oboroti boria bogaonchorana chinsa, bogaonchorana rituko kulingana mamincha ya Bibilia ya amang'ana Nyasaye. Igo kutari gwancha kwa Nyasaye kwarenge. Naende monto tayo ense eye obwate chinguru goonchora amariko ya omonene monto tayo. Eki ase egesongo bagoroka ng'a naki egoroka ng'a blasphemy. Chio mentere. Nabo gwakwanire buya sana ing'a oboruoti bori bwa Rumi neri ntochete tware chingaki omotegereri omorigereri totwara tang'u ende yonsi totwara chingaki gochi motuko bunengia na aso obwagare gokoelezera amang'ana aya yonsi ng'aki anyarete koba gagoika buna abeire ase chingaki chiabo. Lakini bono togotete tokoire straight ng'a oboruoti bori bwa Rumi nabwo bwanyarete koba bogochaka amang'ana aya. Naende igo ntwarigereria ng'a amang'ana na amange oboruoti bori bwanyarete koba bogwonchorana na twarorire ng'a oboruoti bori nabwo bwabete obwo omoerio. Yaani ekero ogosoma egetabu eki gia Daniel 7 oboruoti bori nabwo bogocha koba nabwo bwabete obwo omoerio goika Yesu Kristo anyare koba gakoirana naende. Igo bono tokaorokiwa ase egetabu keria gia Daniel 7 kebungo kia 24 na 4 na 25 ng'a bwanyarete koba bogochinchia ebiro. Yaani na amachiko a Nyasaye. Igo ntobwanete korigereria ng'aki nchiko kiriria Nyasaye ribwate ebiro. Omorigereri bwe ekebindi eke nanyare koba gakweboria riswali naki onye ochenchetie ebiro agachenchia na amachiko. Kebungo eki nabwo gegokwanera iga ebinto bibere amo bono igo ntobwanete kweboria ng'aki nkebungo yaani ichiko kiriria rianyarete koba ribwate ebiro. Ntwarigerereti ebinto rigonyara koirana iga abwo ntwarigerereti ewiki eria ng'a richiko riria ria kane ria esabato nari ribwate ebiro nabibwate chinsa. Naende tokamanya koba tokwenekia naki na amaene ng'a richuko erio ndibwate chinsa chia bene chibwanete kobwatigwa erinde komosasini Nyasaye ase ekende. Igo bono naende ebinto binde mbire oboruoti bori bwanyarete koba bokoreta kiagera nkorigereri tore Douglas timeti ng'a gose ase eng'encho chingaki ntobwati chingaki chinyinge nabo okobeka iga aria nabo okonyora timeti gose nonyare gosearch nonye Google ngototebiere aye orike ng'a 321 AD arafu omanye gonte kienderete gokwana. Bono ebinto mbire oboruoti bori mbwaigete ase egete bokareta paganism. Bono abwo timeti ase ekegusii ng'aki torakebeke kiagera paganism nero yanyarete koba kegocha ekabwatana na ekanisa. Amang'ana ande akamanya gocha ime. Amachiko aria Nyasaye 10 oboruoti obwo nabwo bwanyarete koba bokobwaterana na ekanisa eria yarenge mamincha na Nyasaye bakabwata bakachinchia amachiko ande. Richiko riria ria kabere narorire iga na iga eye Google egototebi straight forward ng'a 321 AD gose motwa ya Kristo nki eke kianyarete koba gegokorekana Constantine orenge omoruoti Orumi nki akorete agoteba ng'a Constantine akarikora rituko riria ria omobaso the day of the sun koba a day of worship. Yaani engaki eyio nari riri Constantine anyarete koba gakorusia capital yaye gose omochioria oyo omonene korwa Rumi akanyoira Constantinople. Nabo togotebi gogo na amang'ana anyarete koba gagokorekana history gose amang'ana anyarete koba gagokorekana nyuma yaito. Ng'a Constantine nanyarete koba agosukia omochioria oyo omonene gochi Constantinople arafu after akorete igo
tukama goteba ng'a agatigera chinguru chionsi chiega serikali ne chiekanisa gochiase ekanisa ya Rumi. Igo bono ekanisa ya Rumi ekaegwa chinguru chiogoterenera eserikali na ekamanya wa gikanisa. Igo bono paganism yanya suanana ne kanisa ya ne serikali ekabwatana nesa nkote gutora ase gitabu keria Daniel oteba nkoswatoro obubanime mono eri tumakoligera ng'a Rumi eri yabete oboroti bw'omwerio ase ense njanyate koba gegwatananeka ekamenta ekacha abaroti bari 10 ekaba ebyara biri bibwate umuchanga ebindi bigatwara echuma igo mixture yani ekabwatana ngoligere torenga kyoboruti buri bwa Rumi ne kanisa bikabwatana bigasoana omusingi w'amang'ana yonsi ne kerori tukuriria yomubaso bose the day of the sun ya koletu ligaunchorwa likaba a day of worship. Igo Jumapili buya koligereria amang'ana y'historia na keregento ndiarenga litukorio gosasima Constantino olio ochieta ase Constantinople na atigete akaba yani akaba erusa akaba obosibore obonene bwogosasima lakini akabatenga litukerie ase eng'encho rianyare koba rituko togosherekea yani tokogoka mono tigango likorwe libe rituko riria riogosasima eriga rinde ria Abayahudi ntorochi ng'a ndibwate nguru chinde mono ase engaki yabono. Igo bono timeti ng'aki oranya komenteraga abo omosomi. Ndete komentera korwa ase egitabu gia Ezekiel nigo ngochi gosoma korwa ase egitabu gia gitano na isano na isato nigo gosoma egitabu gia isano na isato omorango oyo 12 nigo oteba ng'a yani Ezekiel 8:12 nigo oteba ng'a omonene akamboria aya mwanyabanto kwarorire egento abagaka babai ba Israeli bagokora ase omosunte kera omo ase akanunchi kae kemegwekano yogosasima barabwo nigo bagoteba omonene takora ki tatorochi ere otigire ase tatina tenga naende agantebia norore okogechi okonene kobua okwo barabwo bagokora erio akang'ira ase egesoero kegeita sugusu ase egesongo ase east ase enyomba ya omonene na aroro nkarora abakungu baikaransete ao bakora kereki bakorera enyasaye korokwa ng'a Tamusi erio omonene akamboria aya mwanyabanto kwarorire amang'ana aya norora okogechi okonene kobwete oko naende akang'ira ase aroro ime ya enyomba ya omonene agwo esieri ya hekalu ya omonene egati ya enyomba ya bosio na egesasimero nkarora abasacha koreng'ana 25 barabwo baete hekalu ya omonene amagega barigererete gocha mocha na east barigerete gocha mocha abo nigo barenge gosasima erioba barigereretie gocha mocha iga abana ba Nyasaye ase ensemo yogosasima okogwa rituko ritang'ani ria ewiki ria echuma nigo twarigereria ng'a oko ogoonchoreria kwabeta gokorwa n'omogambi oria oikorokwa ng'a Constantine iga erita rirori ritang'ani abana b'Abaisraeli nigo bachiete mamincha ya omonene nigo bachagete gosasima kereki erioba gosasima rituko ria Jumapili erio ritarenge
amaigerio ya omonene Tata Nyasaye. Igo biria terigo totebia ng'a gosasima rituko ria Jumapili ng'a Nyasaye nariancheranete. Eri na erichiko riabete rigoncherorigwa na mwanyabanto na omosoma Nyasaye atotebirie ng'a oyo mwanyabanto okorete kereki ochencheti rituko eri nogokora kereki gosasima erioba gosasima rituko ria Jumapili, rituko riria abapagani baria batamomanyete Nyasaye barenge gokora kereki barenge gosasima erioba. Igo bono rituko eri rituko ria Jumapili igo tari rituko rirwete ase ebibiria ime, eri na erituko mwanyabanto arosetie. Igo ntobwanete komanya ng'a rituko ria Nyasaye agokwana, rituko riria ogosasima nigo rikorokia ng'a ng'oka obonene. Oria ogotebeti, oria ochigete ng'a sasima rituko eri, buna ogosasima nigo okora kereki nigo okomoa obonene oria ogotebeti ng'a oria ogotebeti ng'a rituko eri sasima. Igo onye mwanyabanto nere onchorete rituko eri ria Jumapili, buna okorisasima nigo okoa ng'a obonene oria orichencheti. Eye nere eria twakwana ase egetabu keria gia Daniel 7:25 ng'a eng'iti eria ekora kereki oboruoti boria bogaonchora amachiko ya omonene kuringana yarenge mamincha abana ba Nyasaye. Mamincha. George inki oramentera abwo buna togochi gokorera. Atagete chinse chinyinge erinde tonyare konyaitona ng'ora tabwati haraka. Erinde tomanye nki omonene atagete tomanye esinga kiachi. Mbuya mono. Igo ntwaenegeti ng'a amatuko aya ya omoerio esabato nere egocha koba ekeminano ekenene mono. Naende twarorire iga twensi ng'a seitani omokoreri buna gwanyara koba gogokwana ase chinduoti eti chionsi chianyara koba chigwete ase ense, omoroberi o seitani nore maega yaye. Yaani ekero ogosoma egetabu keria kia okomaanoka 13 omostari omotang'ani okoigwa ng'a eng'iti eria ekaa chinguru oboruotia. Yaani the dragon gave power to the beast. Naende egetabu keria kia okomaanoka 12 ngototebia kere ng'a the dragon is the devil, yaani seitani gachieni nere eng'iti eria nere ekoa chinguru, yaani bono oyo na omopango oye in the underground agotumeka mwanyabanto koreta amang'ana aya ase ense erinde aonchore egosasima gochia asare. Igo bono omopango oyo mwanyabanto onde bwensi mwanyagetinga onde bwensi ogotorigereria nabwenerete koba gakomanya ng'aki ntobwenerete koba very careful, ntobwenerete koba torigererie mono na ime mono ekiagera seitani totachungeti totarigerereti otonchoire gochia ase okomosasima ere na tari Nyasaye bwekene. Igo Douglas ntotware chingaki mono eri ntorigereria amang'ana aya lakini nkoenekia ng'a rituko ria rero abanto ba Nyasaye barigereirie baenekirie kabisa ng'a mopango Jumapili tochete na Nyasaye igo oreteti na mwanyabanto. Tiga Nyasaye abase. Mbuya mono kigima ase eng'encho chingaki abana ba Nyasaye nchire amo naintwe nigo toikere omoerio bwa egepindi eke kerio obani ase omoroberi o rero ogokwana igoro ya omochakano bwa rituko ria Jumapili. Nigo twasomire na komanya ng'a rituko ria Jumapili nigo riabete rigoretwa mwanyabanto otari mopango otari omoroberi Nyasaye abana ba Nyasaye. Bwata rika kabisa ebibungo ebi ng'a twabisomire gocha genda biunenge aye omonyene. Bwata amariko korwa Genesis korwa omochakano mpaka okomaanoka ase taiyo oranyore
rituko eri richenchiri koba korwa Jumamosi nago Jumapili. Ase taiyo pi oranyore. Riria onye okonyora nabo okomenti ase kwerende enamba yago ya esimi ere tonyare goeta gogotumera echeki. Kiara nchera teiyo rituko eri onye kobwate ekefungo nonye ekemo gioka. Nonye ekemo gioka. Gegoteba ng'a rituko eri ria Jumapili nari rituko ria ogosasima Nyasaye omonyene akwanete. Nabo okorigia ekomenti abwo na enamba yago ya esimi. Eri tokorekera ki? Togenda tonyara gokwana eri Nyasaye akorekera ki? Noni inche ninde ready gochenchi gosasima rituko ria Jumapili onye Nyasaye gakwanete bo. Lakini onye ebibiria gekwanete boronge ng'a rituko ria Jumamosi nari rituko ria Nyasaye abegete ensemo na korisesenia eria tonyare koeta komosasima. Rirorio onye kere Nyasaye tiga tomoigwere Nyasaye. Nyasaye ng'otorarekere ki? Ebinto ibere. Tatagete tobe morero either tobe morero gose omokendo. Ensemo ya okobera gatigati eyio Nyasaye tatagete abana ba Nyasaye. Buna oyominto anyare koba goteba ng'a esabato nere gocha koba esegi entindi, esegi enene oboiko bwensi botarasiekwa, amabera atarasiekwa. Nere esegi ya Ekristo, esegi egocha kobwata ense yonsi korwa mocha, korwa usugusu, korwa chinse chiamo chia maiko, korwa ense yonsi. Naende amang'ana togokwana tari ng'a kare ase emiaka emiere bosio. Amang'ana abana ba Nyasaye togokwana na amang'ana chingaki chiaikeranire. Nyasaye ateba getabu keria gia okomaanoka 14 ng'a tiga tokorekera ki tomosasime Nyasaye ase eng'encho yaki engaki yaebeire. Engaki nere eye. Tiga tokorekera ki tomosasime Nyasaye ase ekeene abana ba Nyasaye. Engaki nere eye. Naende engaki ende teiyo gose ng'a okwaegani nakwo ogochi engaki nachiechi. Igo togocha konya ng'a naende buna togochi koendelea gosoma gochia bosio ng'a esegi eye negenderere mpaka richiko rikorekera ki ribekwe ribe buna nario richiko ria ense ria ogosasima. Ayio ase into tokwanere. Lakini kero chingaki chitaraika abana ba Nyasaye gose kero chiraike naende chitonyore tore moyo. Nsemo ki gose oranyare koba gogotenena. Nsemo ki gose oranyare koba ngotenena. Notenena ase ensemo ya Nyasaye. Ensemo ya ekeene gose ense ki. Nsemo ki oranyare koba gogotenena. Nogosaba kwane nogosaba kwao ng'igenete ng'a Nyasaye natokonye. Tonyare koba togotenenera ekeene ase obwanete. Mbuya mote Nyasaye gokobasesenia. Chochi nabo okorwa ekomenti yago ya omoiso and then nabo ogokorekera ki nabo ogosaba. Asante sana. Igo bono timbwati ande toranyare koba tokomentera ase chingaki chiabona ase eng'encho ya ebiro, lakini tiga tonyare koba togotebia omorigereria onde bwensi otorigereretie ng'a oko nogochora na Nyasaye otoire chingaki nyuma atarasieka egesieri keria kia amabera kiara chingaki chinke mono chitigarete egesieri keria kia amabera kenyare koba gegosiekwa. Inche naye ntore tayari erinde tobe ang'e tobe tayari komorotota Yesu Kristo ase amaraika. Buna Yoshua anyarete koba gakotebia abana ba Israeli riria banyarete koba bagocha gosasima chinyasaye ng'a inche na efamili yane nachorire komosasima Nyasaye. Inwe ing'o gose moranyare koba mokoa mogokorera ing'o moranyare koba gokorera, lakini inche na efamili yane twachorire komosasima Nyasaye. Aye na efamili yabo yonsi mwachorire komokorera na komosasima Nyasaye? Neri swali rinene. Tiga tonyare koba togoseseniwa na egepindi eke Nyasaye atokonye. Omochene tate Nyasaye ewatoire mono ase echinsa chia rero watoire chingaki chingiya onyare koba tokwagara na komincha amanyiko amachenu na naamini ng'a omotegereri na omorigereri
onyare koba gakoigwa na komanya amang'ana aya ase oboime mono. Genderera komoseseni, genderera gotoseseni rende tonyare koba togotwara chinguru echiokogenda korandia amang'ana aya nyuma ogocha kwa Yesu Kristo gotaracha. Naende tiga tosabe ng'a ase abateye enchenu goika twanyara koba tokonyekora ase erieta ria Kristo oyore omoguri oito. Amina. Asante. Twakere mbuya mono.